Ithum achina khanaowa zimiksho, khanaowa worship na. Akhamava ithum zathaora. Arui ngasotnaobing kharamwui rāzangda khalei, hili leida khalei, kachichāwui ot haophok haora. Lui khavāwui, kharam ung khavāwui, yaron ngalā sports haophok haora. Achon thang haophok thang khon eina rāzanglaga, kathum thang hi ithum khararchan sālaga, Vareli chanrālaga, akhama zimiksho hi thāda mangacheilākla, khikhala matamkhuilākla, khikhala maphaningkhuilākla, mirin chi thāda vāthuilui haora, okthuivā haora, chi shichiya ningai mana haora. Ithumwui ngachaili ina thei, Sirarakhongli Vareli ngavaplāk kahai, Vareli ngacheelāk eina surda khaleiya preinao zangda lei. Seihā kasāli mareklāk kahai ina thei. Khararchanla sāi. Chiwui vang Vareli masot chikat. Khararnaobing Vareli ngacheeda, Vareli ngavapta, masunli khanganing khararnao avāva ngarā leida lei da ina phaptai. Khipāmamei khalei, athumwui vang Vareli masotmingai. Ina thei yaron ngalāla ningsanglāk eina zatda khalei khani kathum zangda lei. Chungmei ngasakngai, athang chi hall pen chida, sākhalang rākahaina achiva. Vareli kathei, Vareli khangachee, Vareshiwui mirin kachangkhat pharāluishit kahaiya mirin ringda okthuida khalei Sirarakhongli leida lei, chiwui vang ringphāya. Kha kayākhalāk to, church va shifting eina rāpamhaira. Ithum Vareshina da phaningserda lei, matuiserda lei. Seihāla sāya, Bible la pāya, laala sāya, Sunday li sāri mathālāk eina sākhuilaga worship rākāda lei. Aya ishi yaokahomana challenge sākahai thāda na kazingram zanglākrala? Varena nawui relationship hi kathālākda lei, na chiwui assurance of salvation, huikhamiwui assurance, guarantee, mai, kachi leilāk hairala? Kajipa hi ithumwui ningrinna, hi tharkhui khavaiwui vang. Khipālongna kazingram zangra, khipālongna Vareli kachangkhat khuisangda Vareshi sāda lei, kajipa hi ithum yangkhavaiwui vang crusade hi kasāna. Ithum topic kachungkha ngazek ngarumhaira, hili achon thang haokaphok eina thuilaga, kahui samphang khavai Vareli khangachee eina ot sālu. Khipākha khalattawui phākhavai mang maphaningalu, kha mi khangateiwui phākhavai sālu. Ili Proho, Proho da holala, katongana chi kazingram zangki kaji maningmana, zangki kaji mi chiva Varena kapangkakhuina. Chieina aja makaphā horhaida Vareli lukhamashan chi samphangthulu. Chiwui alungli practical session, nao kathāda nganaora, naoli kathāda hāngmachinra, preigahar kathāda masitmeida zatra, chang, ithum khararchan sāda lei, youth wui interesting sālāk kahai topic tarākha, wordam kathāda reisangra, chang, phone kathāda singra, chang, chieina ava avāli shimkhurli kathāda ngasikta leishi manaomeida okthuipaira, naongarābinglila Khristawui khararchan tamchitheina ngasoda, action song tamchitheilaga, athumli Vare kajiwui ning sangkhamiwui ot mangā sālaga zatda khaleina. Kha crusade hiwui alungli ina Women Society wui kathānabinglila hi challenge sāngai, ishiwui deacon binglila hi hāngngai. Crusade sālaga kathum thang runglaga, lantinglaga, ngalangtinglaga, rāpam kahai hili, ithum phone hi kateokha mathāmeida singkhavaiwui vang kachimang eina unghaosi chiakha, wukkhanang haora. Mai, phone hi kateokha phāmeida singhaolapai. Khareli game ngareo kasā pung 3, ngareo kasā chi pung 2 suitā haolapai. Chang ngayā shong phone singda tai kaji chi kateokha phākhamei leisālapai. Kachāng akha khani thāda chithāda kateokha sāvālapai. Chang? Ngarik ngarailaga avā avāli makhangahān chi kateokha ngahānphok haora sālapai. Acham phāmei haoralapai. Acham phāmei haora. Preigaharla kateokha chiwui hotkhanā chi leihaolapai. Kha chi ithumwui moral lesson thāda acham phākhavai, chang, kharing kharakli reisangkhavai, ang nathor matuikahai thāda, Sirarakhongwui kharing kharak, society wui, khawui, church wui semkakā, okathuiwui reikasang mik eina theikapai chi kateokha kachak theikhavaiwui vang kasāna. Kha Proholi masamphangkhuithuwa. Khristali khuisanglaga kachangkhat ali khuisangkahai Vareshiwui mirin kazingram zangkhavaiwui apong chi matheikhuila unghaowa chi shi chānningaimana haora. Ithumwui crusade kasā chi chila, acham phāmeikhavai, wortamli kateokha theithangmeikhavai, lairik themmeikhavai kajiwui ningkakharikla, ishi Sirarakhongwui ningkakharik. Ithumwui concern kida, iwui theikakhuiliva, achonthang ishi yaokahommalila phone sāngaroklaga, the crusade wui ningrinva khilāk khala, ithumwui goal khikhala, da khararchan sālaga anala hāngpapamei. Varivarali theishingkakhui hi ningchānga. China long term na, china okathuiwui, hili kashuna kharingda leilakhawui mang maningla, katang makhavaiya mirin ringvāki kaji chili, ithum chiwui ningkhalum chi samphangngaiya kajiwui vang eina crusade kasāna, chi shi chiya, arui ngayā hina wuina. Arui ngayā ithum seihā sākahai thāda, Varewui akhon nganāsa, Vareli khuisangkhavai sāsa. Nawui naowui vang, na aja church rākakāna jiakha, na miss sāhaora ko avāngarā. Avāngarānala, as iva thāda, ishi naowui vang katomlaga, kālu, kālu da ina khi sālaga, naowui vang seihā sāmi, na papa miss sāhaipai ko. Katonga, kachichā khalattawui mi avavana Varivarali chān ngachekkhui khavai sāsa arui ngayā. Hili mihaida khalei, ithumwui theme kala Bible text li mihaida khalei, Isaiah chapter 55 wui 7, 6 eina pāsa, athang azarvana mathālāk eina pāhaira, 6 eina, substitute, "Seek the Lord while he may be found." Vareli phālu, ali samphangpaida leilakha. Call upon him while he is near. Ali ngakaolu, ana nganaida leilakha. Atam ngavālu mo. Ana nganaida leida leilakha, atam ngavāda. Manganailuiki kaji, tāthuihaoki kaji, zatthuihaoki kaji, larāki kaji lamo. Chiwui vang nganaida leilakha phālu. Ali samphangpaida leilakha, ali phālu. Masamphangpailuiki kaji, huinahaoki kaji, masākhuiluipaiki kaji, atam larāki kaji lamo. Maningla, tui hiwui athishurda sāpaida leilakha, atam leida leilakha, ali phālu, huinahaipaishinei, yaron ngalābing, huinahaipaishinei. 7 li hāngda lei, "Let the wicked forsake his way." Makaphābing, wicked, makaphābing china athumwui apong chiwui eina ngaraiungranu. And the unrighteous man his thoughts. Kala khamasung khangarong makaphaninga mibing china athumwui ningphanin chi ngacheihaoranu. Let him return to the Lord. Ana Varivarali zanungranu, ali hanungranu, that he may have compassion on him. Ana lumashanpaimei khavai. For he will abundantly pardon. Khiwui vang khala jiakha ana laolāk eina, mashimānlākla, lumashanna haida nali huimira. Vareli phālu, samphangpaida leilakha, ali ngakaolu, ana nganaida leilakha, atam ngavāda lei kho. Aja hi 2022, 2023 wui New Year li na leisāni kha maleisāni khala i matheimana. Ila matui mamandalaga, ila phaningda khaleina. Wungram Than Sirarakhong 2022 li crusade li tālaga, Christmas maungnangni khala matheimana. Iwui pāngli maleimana. Varewui pāngli khaleina. Chiwui vang eina aja ngayā hi iwui atamna kaji chi i phaninglaga, Vare atam kachida, thang kachida, pung kachida, hapta kachida, kachāng kachida, i kathāda ngatamkhuishapni khala, Varena lingkavapta kajipa chi phaninglaga, one day at a time zatda khaleina. Atam ngavai. Chieina hili hāngda khalei, "Let the wicked forsake his way." Makaphābing china athumwui, awui apong chi nothāhaoranu, kala latungranu. Hili makaphābing, wicked chida khalei hi khilāk to, akha chi maikha yangsa. Ina original tuili, Bible wui hiva Old Testament chang, Isaiah, Hebrew eina kapikahai chili yanglaga, wicked kaji hi kachikathā mili kahāng khala jiakha, rasha da. Hipa hi makaphā mi jihao ishi Tangkhul tuiliva. Kha hipa hi mi khayuma, khali kashu mi, acham makaphā mibing chili kahāng maningmana. Wicked kaji hi chang, hipa hiliva. Nana acham maphāthuda, mili chipatda, mili sāthatda, chang, mili khali kashu sāthatda, mili tukda, wicked, makaphā sākazat mipa chili kahāng maningmana. Hili hāngda khalei wicked kaji mipa chiva, Varivarali makatheiya mi, chili wicked kahāngna, hili. Varivarali forsake sākahai, Varivarali deny sā chi, Varivarali mashitsang chi, Varivarana holala makhamayā mibing, mangahānkakā mibing, chibing chili wicked da hoda khaleida hili. So, kaphā mi, chipa china wicked makhaning maningmana. Kha Khristali khuisangkahai makhaninga mibing chili wicked chida leida. Chieina Khristali makhuikasanga, Varivarali mashitkasanga mibing, athumwui ningkhān eina zatda khalei mibing, Varivarali mangachila awui ningsaksak eina, awui kaphā mang phālaga, narcissist, hibing hina awui apong chi nothāhaoranu, kala Varivarali ngaraiungranu kajida. Varivarali makathei makaphā china kathāda Varivarali ngaraiungra khala. Let him return. Return kaji hi substitute liva, oh, hankhaung kajidala. Chang, iram Sirarakhong eina, ara chili tāra, Imphal tāra da zatthuihailaga, makaphā apong chili vāzanghaida, siva machāmara da hanungkahai, return kasā. Return kasā hiva original place akhali. Chang, apam akhali leikasādala, leikasā chiwui eina thuikahaidala, thuikahai chiwui eina hankhaung chili return kajidala maningla. Thākha ithum original chi kaji do. Ithumna pamkasā, leikasā, original chi, return sāki kaji, hanungki kaji apam chi khikhala kajipa chi yangsa. Makaphā kaji chi khilāk khala kaji chi yangsa. Chang, ara chili ithumna hili maikhaiki kajipava, apam akha leiki kajina, return sākhavai. Kala vāthuikahaina, vāthuihailaga chili makaphā, makhayā, makhamashung apong akha leikahaina. Apong chi khikhala makaphā chi. Chieina hankhaung, hanungki kaji original place chiva khikhala, khani hina yangngai jina aja. Number one li, makaphā apong chi yangfusa. Ithumna makaphā apong zatda khaleiya, arui topic hili mida khaleiya, makaphā horhaida. Khikhala chang iwui makaphā chiva. Makaphā khi horki kaji khala chang. Ithumna nothāhaoki kaji, nothāki kaji. Chi makaphā chi khikhala kajipa chi yangsa. Tangkhulwui mirin kateokha ngaheo yangsa. Ithumwuili makaphā khi leidalei. Ithumwui mirinli ngaheo yangsa, shokda khalei social, current affairs yaorali. Tangkhulwuili makaphā, ithumna hanungki kaji, makaphā khi leikhala. Makaphāwui eina hanunglu kaji chi khili kahānglāk khala. Ithumwui morei phaningkhuisa kajina wo. Okay, Tangkhulwui mirin kathāli yangsa. Awovana arali tukmihaowa ji. Nathum pao masādo, Tangkhulli kashok ko, khikha khala, kathālāk khala, i detail eina matheimana, i US li pamsāya, WhatsApp li ngayaowa, Facebook li puikahaina. Awo, kasāra akhana, ara kateonao akhali tukmihaowa ji. Sharao khongpa si masādo. Ina hāngda khalei katonga hili, maringkaphā, manganākaphā, manganākharar, akha khani zangsālapai. Kha ithumwui current situation, kala ithumwui shokda khalei, leida khalei, kayākha maphāthu, khiwui vang ithum Varivarali ning khangatei darkar sāhao khala kajipa chi theikhavaiwui vang ina hi kahāngna. Pharāthatharnao akha fana ngatamzat sā. Ukhrulli, District Hospital wui lemchung chiva ina pamsā jite. I Singapore mavārangsai. Khipāshinao khala, nao vāvai khuilaga, nao china phara, huna pharātailaga, makhuingaimada herkahaida lei. Romlaga herkahai chi, fana ngatamzat sā jila. I zangyangda, District Hospital li nurse bingna khuilaga, hi sālaga, yo, ui, Tangkhulli shok jila. Ukhrulli thangngayā akhali dukan kathum kaikahaina, lithuikahaina. Churkazam, chila i pamsai. Churkazam, kazing shosho kharorna, zang, July li. Marak eina non-stop eina haikatā chili, khipākhana ayar mashokngaithu, mashoklengthu, ngayā sailung chi khi sālaga, shutter kathum kairasā jina, mayangnaowui dukan. Ngathor shok mayang jina, yung shotnao akhala zangda awui dukan mayangpa chiwui. Ina vākhayang chi shutter murkakhai chi, mari murkakhai chi, matakhakna chi, khina kasā lam thei, mafuna zangkhur khuilaga, sākhaikahai thā chi. Mikumowui pangshap maning chi. China pao chi sāngarok kangun yaohaida chila. China akhana viewland li, khanina viewland li, akhana phungreitangli. Ashiva chithāi chi, chithāi chi kajiwui pao sāngaroklaga. Akhava kathāla jiakha, zang kajiva khalinaobing chi. Zang kajiva mayangnao akha pamsai chiwo, pisai chiwo. China ana ngakarthuila, khi sālaga, phone sālaga sā chi, phone chi ngapaithuilaga, overpower sālaga, mapupa chili shaomihailaga, yamthuikahai. Meiteinaona kasāda leira bai, ningla. Ishi Tangkhulnao maningda leira. Mashitsangngai chi. October, November kazang chiva Ukhrulliva picnic season ko. China khareo rāluira, picnic kazat, Phangreili, ara Somsaili, ara park la khalei haoda picnic kongli khavā, khi khavā. Preinaola matheimanei, gaharnaola matheimanei, yaron ngalā jiakha, group, group eina zatlaga, thangkha iwui ngasotnao pharmacist akha leida, awuili pharmacist pa hi, ina ngathumda hāng jina, ini khararchān sāda thuklāk eina. As sir, maraida hi Ukhrulva. Kathāda, as, naoshinao, katamnao, ngalānaobing hi, kapai maning, kathā kahai jiakha. Athum hi picnic vāhaora, khi kasāhaora, khi prepare sālaga zatda lei hi. Hi rālaga, chāmei cho, akha pāsi chi min cho, rāpo jila. So ina, ai, nei, nei, as, akhamang mihaolu. Ina nathum khi sāhaira khala? Dang sansak ina, iwui ngasotpa chila thāda, free sālāk kahai thāda, nganuilāk kahai, khalā manlaga, ngahānphālāk kahai mina. Chieina ana, nathum khi sāhaira khala? Da hāng chi. Ei, ishi class akhama picnic vāra. Akha pāsi. To akha pāsi kaji khikhala? Condom. Hāng karka jiko. Pao sālaga. Avāva, Sirarakhongnao, Ukhrulli lairik katam maleili, i hāngkhamachit maningmanei, Ukhrulwui situation hina. Akha pāsi. Aming ngachei kahaila mo condom wui aming. Laga theingarok sāra jathu. Iva matheisā. Iramli Christmas sāhaora, ngalā sakchaora, New Year rāhaora, jiakha decoration sādala zang. Ngalā sakchaowui decoration, khikhawui kasā, yaron ngalā youth bing hokhui jilaga, Usherbingna thānlaga khi sā, chili kachila, kayang kathāda leida. Cake eina decoration sā chi. Mai church wui wonda, ava avāna hāngda kachira yo, o maningkhana, kangaida kare. Nganingung, amik khungping, mathāda manghānra. Ribbon nao hi sulaga, thālaga, masingrarla konglui tāna nai. Cake eina Christmas wui decoration kasā. Naramli machithāmda leira chang. Thangkha chānchān ini Imphal tālaga kha huihaida ini kachina hi, iram kakhavai, kasungkhavai. Pung chishat makhai shuka tāhaira, naram kānlaga iramwui amatak hili. Yaronnao kayākha khalei ngacheehaida i manghān kha mati phangā zatsā china. Cake eina. Hi sālaga shokshungna nai chili. Iram khamphāva maningmada leira. Masing machangmana. Teinemla maningmada leira. Rā khongjainao kharāda leira. Bike khani kathum khamhaida lei, group eina. Meinao sākahaida lei. Yo, pung chishat makhaili, khi sāpamda leila chang hili. Sorokli. Zingkum 13wui nao akha porn addict sākahai. Yungasotnao Ukhrulli NGO li ot kasā lei. Bas, maithon, masik sākharā lei. Hi Ukhrulli shokkahai de. Ina hāngtālala makupmara, nathumna theimeida leira, iva America li pamhaoda, zingkum 10 shukha ayarli chapthuihaida, kachungkha masāmana. Nathumna pao sāhaishiada leira, current affairs. Khi ngayaoda khalei. Ina hi hāngtā china yungasotnao ili leikashi mi akhana, ishi shimkhurla shok. As, athān, chithao chi ahāngkhuilu bai, anā ngina ba, anā thukna bai. Well, i hāngngailāk eina kahāng maningmana. Kha hi makahāng sāpairala. Hi makahāng sāpairala. Akhama nawui nao shok kaji eina theinaorala. Akhama na kato chi vā china, khi kasā china vāhokhuinaorali. Hiwui vangna. Makaphā apong chiwui eina hanunglu kaji chi. Hi sāvāphu sila. Khangatei general sālāk eina aya ina mention kasā haira. Paisa kachā, khangachā sākahaina. Paisa khanom, otnom khuikhui. Khangachā sākahaina chiva, chiva, chiva makhamashungna machiluimana. Meitei mayang thāda. Dana Varesila, Tangkhulnaobing. Date of birth teokha kapik kakhui. Certificate li kakhui. Cash memo sem kakhui. Ishi deacon bing in charge bing va masāmada leira maningla. Christmas wui kurchini tākhuilaga khi sālaga shark va masāmada leira. Ina maphenlākmana, i paola masāmana, ningtharlāk eina. Church kaikha va. Chiwui rot khamarat leida leida. Dukandar kaikhana hāngda leida. Church wui mission wui ot kasāna chi. Kakhayek. Ithum mai haikhavai malei jiko. Hikathā shokda khalei hili. Khangatei tarākha leida lei. Vareshiwui kharing kharap maningluimana. Laga khangachā sākahaina chili maheng kasang. Theilala, theilaga mathei kharek. Hikathā hi leihaokada, ithumli aja leida khalei, atam leida leilaga Vareli latunglu. Nawui makaphā apong chiwui eina horhailaga Varewui lukhamashan pa chi samphangthulu kajina. Kayākha khamathā tui khala, chiva chi horhailaga Varewui lukhamashan samphangthulu. Na makhuingaimarala. China, mangchekluisa. Ara chiwui thili ina hāngtāki kajipa hiya, Varewui lukhamashan, Varewui leikashi, nali ili kayākha sakta phaningmi khala kajipa chi hāngthuihaowa. Let him return to the Lord. Vareli latungranu. Proholi ngareiungranu, Prohona lumashanmira, mavātlākla chimira, jida khalei hi. Ithum return kaji hi kachili do, athang ina hāngkahai. Ithumwui original place. Ithumwui shim, ithumwui Varivarana ithumli ningrin sākahai, haokaphokli awui ningrin ithumli semkahai chiwui ningrin chi khilāk khalei kajipa chi ina phaningngai jina. Haokaphokwui pam akha leiya. Haokaphokwui apam chili hanungkhavai sāsa. Chithākha Genesis li ungsa. Genesis chapter 1. Chili kasā akhava akhana, the creator, Varivara, okathui apak apak kasā akhava china, apak apakali leida khalei katonga, thingnā rahā, wonshivār, athei sirai, khai sāvānao, aka akai, zimik kachāng sirā, katonga hi semkhuiya. Katonga semkahai chili, khanaowa thang mikumo ithumli awui zakyui khuilaga, in his own image, semkhuiya kajina. Creation account hili ina pālaga zang interesting sālākta. Thāda, Varivarana ithumli semkhui ji kaji mang eina mathāhaingaimana. Kha hi ithum Bible tammamanlaga thuklāk kahaiya hiwui meaning hi khi mamei changda leikhala kaji pākhayang chitharan, Varivarana ithumli semkakhui creation account wui chapter 1 li changda khalei hi interesting sālāk kahai kachungkha changda lei. Chi ngachaili ina akha point khani mang hāngga. Zang, khangatei katongali ana tui eina kasolaga, "Let there be light," and there was light. "Let there be firmament in the water. Let there be dry land. Let there be, let there be," jilaga, chi shokranu. Ara, wonshivār thingnā rahā shokranu. Shoka. Awui tui eina kasolaga semkhui jina. Atui eina. By his word. Kha na iliva, mikumo ithumliva, atui eina kaso mang maningla, apāng zanglaga, awui kakham sanglaga semkhui. Chiwui khangateili ithumwui special sai. Kakhaneli, hiwui account li yanglaga hi interesting sālāk kahai ko. Yaron ngalābing, lairik katamnaobing, Bible katamnaobing, hi kathei darkar sai. Tharuk thang chang chi, ana kasemli. Khare thang hon, kahor semmei, let there be light. Kala, chi semkuphailaga, zimiksho kakup eina, God saw that it was good. Phāhaira da hānga. Kakhane thang, khamasai kazingram semma, chieina kakup eina, tākam kahai ayāwui thāda, zimik kakup eina, it was good, phāhaira da hānga. Kakathuma thangla, katheng ngalei kala tara ngayi semkhui, kala chili khaleida khalei thingnā rahā, wonshivār siri sirā katonga shokngasakhailaga kakup eina kakathuma thangla, it was good chi, phāhaira chi. Khamati thangla, tākam eina, Varena zimik kazang sirā katonga semkhui, khamati thang kakup eina, it was good chilui. Kaphangā thangla chi, ayur peida, kharinga sāyurva yurvānao khai katonga semhailaga, phangā thang kakup einala, Varivarana tākam kahai, it was good, phāhaira chi. Phāhaira, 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 phāhaira. Phangā, phangā thang. Kakatharuk thang, the sixth day, Varivarana mikumoli semkhui. Katharuk kathang Varivarana awui zakyui khuilaga, awui apāng eina mikumo ithumli ngaleiwui eina semkhuilaga, kakup eina katharuk thang alangva, it was good, machithudai. Hina ina point mikhangai. Hithang hon, it was good, machithu. Phangāshi, khangatei katonga kasemli, it was good, phāhaira. Mikumo ithumli semthang hon, Varivarana, it was good, machithu. Khi hāngrao, Varivarana, it was very good. Phālāk haira kajina. Varivarana khangatei katonga kasemli it was good, phāhaira chi. Mikumo ithumli kasemli it was very good. Very kaji rākazang adjective pa hi Ithumna Bible katamli chikathā chi phāshokdala, chiwui intention pa chi phālaga, hiwui kakhalatva khi do? Hiwui kakhalat hina kahāngva, mikumo ithumli semkhui thang, Varivarā hi ningyāng ungna haowa. Awui kapen, awui ningyāng kaung, awui ringkaphā chi hāngkhavai maleithuwa kaji dei. Mikumo ithumli semthang hon, khangatei semthang hon phāhaira, ningyāng unga da hānga. Kha mikumo ithumli, nali ili semthang honva, ningyāng ungna haida Varivarā hi ithumli saklāk eina kakhui kaji chi chitheihaowa kaji. Varena na semthang hon ningyāng unglāk haowa ji dei. Taopam, na semthang hon Varena, it was very good, ningyāng ungna haowa ji dei. Athan ili semthang hon Varena ningyāng ungna haowa ji dei. Chiwui vang eina Varena ithumli unique sālāk kahai, awui zakyui kakhui, awui special purpose akha leilākda lei kaji hi theologians bingna chi kahāngdala, hiwui vangdala, tui hiwui vangdala, Varena mikumoli semkhui thang ningyāng ungna haowa. Zimik kazang sirāwui tekhamatei, okathui kapak katonga kasemli mei phālāk haira, phāhaira ji. Ithumliva makhai khangaina awui ningkachāng, awui ningrin special sālāk eina leida semkhui kahaina. Chiwui ningrin chiva khi do? Aya ishi pastor na hāngkahai, to share the glory of God. Varivarāwui tekhamatei chili ngarumkhavai kajina. Kachiyākha mathāda ngarānkahai, chiyākha special sāda ningchāngmida semkahai na ili mikahai chi moreili tāthungthang. Ishāwo, ishāyi Adam eina Eve na morei sāthang, Vareli ngakaishida tāthungthang shimānhaowa. Chiwui purpose chi, chiwui khangarān chi maungshungthuwa. Kha mikumowui vangva special purpose leihaokida, chiwui special purpose chi ngakaishida sāshimānkahai, ngakhaikangkahai khangasik leikasā chi, chiwui union leikasā, chiwui fellowship leikasā, chiwui relationship pa chi kaikahaidala ungkaihaida, chiwui vangla pai, chiwui vangla pai. Varivarāna ithum zatthuikahai, awui eina kaithuikahai chitharan, mapi mapamla, ana ei machirarla, ithumli shurung shurvāda, ithumli ngatamkhuikhavai kasā chi, chiwui vangla pai. A hi mararthu jiko, tharkhamatheng holy God ngasāhaokida, morei eina mangasikpaithukida, kathara Vare eina tātungkahai mikumo hi mangasikpaithukida, ngateikahai chitharan Varivarāna yangrālaga, ei machirarthu. Chiwui vang eina shurung shurvāda akha sāyang, chi sāyang, chi sāyang, ithumli huikhuikhavai yang eina sāda khalei chi chiwui vangna wo. Ithumli kayākha special sāda, kayākha leishida hotnāda leikhala kaji chi. Chiwui vangla paida vai, psalmist na laa sāda khalei. Ithumli mikumo i khipāna da, ili hiyākha sakta phaningmikhala? Who am I that you are so thoughtful of me? I khipāna da, Varivarāna ili hiyākha sakta khuikhami hi khiwui vangla? Chiwui vangla pai, sāsālaga maungtārākthuda, ain mamayonrarthuda, khangasik chi maungtārarthukida, naolāk eina, hiva masāpaimara, i khalatta rārali da, anaomayara Jishu Khrista, second person of Trinity li na tālu kaji chihorālaga, tekhamatei kazingram chiwui wungpamkhong chihohailaga ithumwui vang thuinamlāk eina kateowa keinung Bethlehem li rāpharālaga, simasailāk eina rarkālaga, ithumwui vang kachot kachāng phungmida rāthimikahai chi chiwui vangla paida vai. Varivarāna ithumli original sāda semkahai chi, kaikahai chitharanva, Varā paipi phuk pamphuk machithāda shurung shurvāda kathāda huikhuikhavai sāsi khalei da sāzatda khalei chili, mikumona yāmung yāmada, goi, goi, i khalatta sāra kaji zatda khalei chi chiwui vangla paida vai. Khipākha chiwui, morei chiwui eina kankhui kashap akhalatta sākhui kashap maleithuwa. Chiwui vangna, Socrates kaho philosopher pa hina, thangkha ngasun shong, pung 12 katā atamli, chibing horchamrina kashok atamli, lantern singlaga, Petromax singlaga, or solar singlaga, jihaosa aruihon ithum ithotli. Thaomei singlaga, sorok chili tara kasādala, ishi ground hili zatkarādala ngasun shong. Chieina, preinaobingna, angangnaobingna, naoshinaobingna, oh, kapapa chi rārāda lei, da yanglaga athum yāng ngathumhao, ngacheehaida. Awo akha samphangda khararnao akha zui, sampakhaida Socrates na thaomei singlaga ngasun shong kharā chili, "Hey, Socrates, what are you doing? Khi sākhala nawuiva? Ngayā maningmada, ngasunda," da kahāng eina Socrates na khi ngahānkāmarao. "I am looking for the original man that God created, and I find none." Varena semkahaiya original mikumo chi i phāzatda khaleina. Akhala masamphangthuwa. Sirarakhongli maleili khala chang. Varena semkahaiya original mipā chi. Moreili katonga tātunghaowa, khipākha Varewui tekhamatei chi makashungrarthuwa kajina. Ningla, Romans 3 wui 23 li hāngda khalei, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Mi katonga morei sāhaowa. Chieina Varewui tekhamatei chili makashungrarthuwa. Chieina Varena ningrin sākahai awui tekhamatei chili ngarumkhavai, share sākhavai chi maungshungthuwa. Ningrin sākahai chili maungkashung chili morei kahoda. Missing the mark kaji chi. Mark sākahai chi miss sākahai. Hithālo, hiwui vang kho da haikahai chili maungtāla khangatei sāthuikahai chili morei kahona. Concept pava. Khipākha Varewui tekhamatei chili maungshungrarthuwa. Chiwui vangna pai, Saint Augustine na Confession da awui lairik kakapili, ana kapida khalei, "Thou hast made us for thyself, O Lord, and our heart is restless until it finds its rest in thee." Nana ithumli nakhalattawui vang semmihai, O Proho. Kala ithumwui wuklungli, ithumwui wuklung hina nali mazangranglakha eina tangda, ithumwui manglā hi ngasāmkakhui maleithura. Varena akhalattawui vang ithumli ningrin leida, awui zakyui khuilaga, awui ningrin special sālāk kahai alungli semhaokida, ali ngakaishida zatthuikahai, relationship break sākahai chitharan, ali mangasikranglakha eina tangda, ali malatungranglakha eina tangda, chiwui kaikahai relationship chi maungsikranglakha eina tangda, ithumwui manglā hili ngasāmkakhui maleimara, chingri kahai maleimara kajina. Khristali, Vare Akhava chili malatungranglakha eina tangda, nawui shimkhurli chingri kahai maleimara. Nana tuntun shantun, jitna sāsālapai. Nawui kashak hotnalaga sāsālapai. Ali mangasunranglakha eina tangda, na ngasāmkakhui maleimara. Nawuili chingri kahai maleimara. Chiwui vangna, athang haokaphokli ina pāshok kahai chi. Chiwui vangna, ithumwui mikumowui mirin hi chithālamo kajipa chi. Romans wui chi latluida pāluishitsa. Paulna kahāngna. Paulna kahāngna. Iyo, i khalatta i phap matāthura. I do not understand myself. Khi do phap makatā chi. Kaja, ina sākhangai chi i masāthuwa. Kha ina ningkakazā i masāmara da kaphaningpa chi sāthuihai, sāthuihai jihaowa. Ina hi phāya kaji theiya. Laga hi kaphāpa hi sāra da phaninga. Hipa hi mala maphāmana kaji chi i theiya. Hipa hi masāga kaji chila theiya. Kha ina maphāmana kaji katheipa chi sāthuihai, sāthuihai jihaowa. Ina phāya da theilaga sāra da kaphaningpa chi i masārarthuwa. Kayākha thuikhanā mi khala chang i hi. What a wretched man I am. Nawui mirinli chikathā malei do. Chāmkhamang hi maphāmana kaji i theiya, chāmkhamritnao akhali hānglu, tuna chāmmangailākla. As, ina, i khavai hotnada khalei do. Marar jina. Maphāmana kaji theiya. Theilaga masāmara dala phaninga. Kha maphāmana kaji kathei chi sāthuihaira sā, sāthuihaira sā jihaowa. I khalatta phap matāthura. Nawui mirinli chikathā mirin ringda leiakha, namang maning. Tarākha leida lei, mikumowui dilemma chi china. Khristali mazangrang kaji mirin, mikumo akhawui mirin chi china. Varivarana kaphāwui alungli semhaokada, Varivarawui themsak ngasāhaokada, there is a desire for the good. Kaphā chili sākhangaiwui kakahao chiva masimitmimada leichingna. Kha moreili tātunghaokada, Khrista makazang mirin chi kharing chitharanva, makaphā china yuihaida chipa chi sāthuihai, sāthuihai chi. Chiwui struggle dala, laga na khalattana hotnara. Ina sākhuira. Avāvana naoli, inao hi ina machinkhuira da hotna chi. Shokta leila. Avāva ngarāna, iwui mirin hi i chithākhuira da hotna chi. Maungshokmara. Khristali, kasā akhavali maungngasikranglakha ina tangda, nawui mirinli chingri kahai maleimara. Paulna conclusion ungkhami, khipāna huimisakra do, hikathā mirin hiwui eina. Verse 25 li, 7 wui 25 li. Thanks be to God. Varivarali ningshi, ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina huikhami samphangpaida. Acham kaphā maphaningmana. Cham kharei chi haisālu. Tablet addiction chi haisālu. Khristali ngasikkakhui hina mayungna. Phone chi haisālu. Phone chi haisālu. Corruption chila haisāsa. Athang ina panda kahai makaphāwui list chila haisāsa. Na Jishu Khristawuili zanghairala. Aja i kasāngda matuihaoga, athang awo akhana ili hānga. Atam sāngda kholo. Atam sāngda kholo ko thaina. Okay. Ina aja Varivarawui lukhamashan leikashi kayākha makhak lei kajipa chi meikhamingai latluida. Davidwui khararchan eina. Mikumo akhawui dilemma, kaphā sākhangaina pem, kha makaphā sāthui kahaiya mirin, hiwui dilemma hi kathālāk khala kaji hi. David awungawui khararchanlila mathālāk eina theida leida. Davidwui khararchan ithum Sunday school li pāhaira, David hi nganuilakha eina pālaga, iwui hero na wo. Ana chithāi chithāi khararchan tarākha lei, kha hiwui alungli matailāk eina Second Samuel wui chapter 10, 11, chiwui alung chili pālaga, ina Davidwui khararchan hi teomeikha phai theingai. Varivarawui lukhamahā lukhamashan Davidwui mirinli samphang kahai versus moreiwui sākasi ahu. Volleyball ngareoki jina hi. Varivarawui tekhamatei khamahā lukhamashan versus moreiwui sākasi ahu. Hikathāda Davidwui mirinli ungshok khala kaji chi yangsei. Michelangelo hoda amul khayeka artist akhana phaolāka, ana yekkahai kachungkha leiya. Chiwui ngachaili Davidwui statue akha, ngalungkuila rukkakhui statue akha, feet 18 kachuina, Italy li, Rome li leida khalei Galleria dell'Accademia, Florence li khalei university akhawui gate li haida khalei, chi Michelangelo na sākahaina. Ngalung eina sākakhui amu kharuk statue hi okathui achikun matiwui eina mi kachungkhana ngachānhaida rā jina, America wui eina, chang China wui eina, Japan wui eina, India wui eina, chang Africa wui eina, Europe wui eina, katongwui eina rālaga David awungawui tekhamatei hi rāyanglaga, athum tourist tarā rāi. Zingkum akhali chi tourist bingwui paisa ungzangda khalei kapai maningmana da hānga. Michelangelo na hiwui amu rukkakhui, feet 18 kachui ngalung chi, chi sem, rukkakhuili chi kasemli, zingkum mati lāngda zanghaowa, 4 years and more zanghaowa. Kapihai kasā, Michelangelo na David li samkaphang maningmana, aruihon thāda ithumna Instagram, khikha photo khuikapai apong maleisāmana chiwui atamli. Kha Michelangelo na kathāda hi Davidna da phaningkhuikhala jiakha, Bible li kapikahai Psalm, Bible li kapikahai Davidwui khararchan, kala atam chitharan leikasā ancient writings hibing hi pālaga, Michelangelo na David awunga hi hithā marāhaowa da phaningkhuilaga, rukkakhuina, semkakhuina statue chi, laga Angelo na chi inaugurate sāthang khon, David hi hikathā mina kaji describe kasā, meikakhai chi hithāda meikhaiwo substitute ina. Tam ana themlāk saklāk eina yekshok kahaiya Michelangelo na Davidwui achak hi hithāya kaji chi meikhaida hithāda hānga. He was a giant of a man, combining in himself the military genius of Alexander the Great, the political savvy of Abraham Lincoln, the musical talent of Beethoven, the literary skill of Shakespeare, and hand-eye coordination of Mona Lisa. Hāngda khaleiva, Davidwui achak chili, awui personality li, awui mirinli, a hi kachikathā mikhala jiakha, Alexander the Great thāda raili kaping, Abraham Lincoln thāda thankhamei, Beethoven thāda sākathei vākathei, creative kasā, Shakespeare thāda tuilali kashāng, kala Mona Lisa thāda ayat khaung, achak khamathā. Hina, ana describe sāda khalei. Cha, khipāna masāngaila. Alexander the Great wui thāda raili kaping, Abraham Lincoln wui thāda thangkhamei, Beethoven wui thāda sākathei vākathei talent khalei, Shakespeare wui thāda tuilali kashāng, okathuili hikathā maleimana. David chi china da ana meikhaida hānga. Kha atungli Angelo na, Michelangelo na kahāng Davidwui characters, awui magun, chibing chili mataimeikhar kaji Bible li zangda khalei, Davidwui magun tarākha leidalei. Chiwui ngachaili khamataiyava, Davidna Vareli leishiya. Vareli leishilāka, nganailāka, Varewui. Chihaiakha hi, ana hānga laali, Varewui eina ina akha kapo chiva, thang kachida iwui mirin peida, Varewui kachonshimli i pamngaiya. One thing that I ask of the Lord is that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Laa masāmana, ana khangatei laala sāya. From the rising of the sun till the going down of the same, I will praise him. Chili kashok eina thuilaga katun vāshungda ina Vareli masot chikatra. Chiyākha Vareli leikashi mina. Ana hāngluishita, chaona ru kazang thāda ina Varewui tuili, kala Vareli ina kahaowa, ina ruzanga. Vareli chiyākha nganaida leishida pamchida. Chang, chithāda sāda David awui mirar zingkum 30 kakashung eina awunga kasāya, kala awunga sāda zingkum 40 ana munga. Chi Davidna. Kayākha sākhangai. Kha chi zimiksho va ina Davidwui khamathā tarākha sāhaira, ina hāngkahai chili langmeida ithum theida leira. Kha chi zimiksho va Davidwui the other side of David, the bad side of David. Davidwui makaphā, awui machu khangatei, chang, color khangatei akha leifaiwo. Chang, tekmateilāk eina meikhai kahai chi leimangmada, Davidwui khangatei acham aram khangatei akha leifali. Chiva khikhala jiakha number one, a hi malung thuikachā kala sākashi mi akhana. 2 Samuel wui chapter 6 wui 8 chili pāyangra. Note sālu, 2 Samuel 6 wui 8 chili. He was dangerously aggressive and stubborn. Translation kaikhali, awui ningkakhā, chang, aggressive kasā. Chi meikhaida leida. Chimang maningmana, number two li, a hi kakharam, mikpai kashi, khuikhangaina pemkahaiya mi akhana wo. Kathāda thei? Khararchan eina theidala. Uriah, awui sipainao, awui rifleman, ana awunga. Awunga kasāda awui preiva tarākha lei, awui concubine la tarākha lei, ngalānao tarākha lei ngasopam. Awui palace li ana saikhangai, sākhangai khuirālu da sāpai. Ngalāva chili horālu da awui sākhangai sālaga pamkapai. Shāshā khalei ngalānaoli ngasopam china, awui sipainao, rifleman akhawui, Uriah kaho, chipa chiwui apreiva akhamang kaji chili ana ngapaithuimihaoda. Uriahna hāngkapa, "Yo, awunga, kathāda sā? Nava tarākha leilaga, iva iva akhamang. Nana khuithuihaorala?" Okathuiwui ning eina phaningyangla, kayākha kakharam mi khala. Khongtui khuira. Mapenakha khangatei, mathākhamei, awui wungramli phākhuilaga khuilu. Kha iwui changva, iva akhamang zangasei, makhuithuimihaialu. Malung masannamala Uriahli. Unimaginably greedy. Number 2 na chi. Number 3 li, ngachang kashi. Mi akhana, athang amei sungnala hānghaira youth bingli va. Ana khi sādo, atam chitharan, awui commander, sipaiwui commander Joabna thānlaga rā. Chili rai sāpamda khalei de, Palestine wui mibingli. Rai ngararpamda khalei de, sipai tingting chosangailaga. Joabna thānpamlaga khi sāda khalei. Kha, ana khi sā, 2 Samuel wui, khikha chili yanglu. Hili yangakha thang ngathorkha, thang ngasunkha chida lei de. One afternoon. Khi sā, ana kapiwui eina ngakarthuiya. Yo, pi sā chila mo. Ngasunli kapi awungala mo, David hi. Khangatei tāchang kahai apam atam chi ja khi sāra khala. Phanit kasā atam chi ja khi sāra, Christmas akha wa athumwui whatever celebration sākasā. Rai kasā atam de. Awui raimi vāra chili battlefield li rai pamli pamda lei. Ana leishiri. Ngasun chong pi sā chi. Laga ngasun chong chi thui chi. Thuilaga rā chili. Upstairs li kālaga, terrace li kālaga, hithāda, mik khamitlaga, hithāda yangma chi, Bathsheba thei chila. Ngasunli kapi minu. Chikathā wungla. Idle and lazy boy. Khamatili khi, khamatili, he was full of lust. Khamasthang, khamarangna, phasāwui, nazong lust, pemkahai. Mayarnao akha sāsālui chila. Tu kathā hao. Zang ithum ngarāluili mavā somkha, shanao mayarnao, thāda mā somlaga, kongli vāra khavai, ithum theiyo. Tu kathā hao. Kha David awungava, pipilaga thui, amik khamitlaga dolan chili kā, akhavak chi, building akhavak chi, Bathshebali thei hina, ngalāngda mathang kahai. Khipākhala? Rao akhali hokhuilaga, ara chi khipā sikhala, vāhokhuilu. Ngasopingai kahai. Full of lust. Chikathā mina wo. Khamathang khangarang pemkahai. Number 5 li, he was a cunning fox and a criminal. Kathāda thei, ina forsanglaga kahāng maninglākma ko. I Bible, 2 Samuel hi, maisā eina pākahaina. Hi study sālaga, hili ungshokna wo. Davidwui khamathā mang hāngchithei Sunday school li va. I matheisāmade. Bible vātam china i thei chi. Kha asama Varewui ningrin hi kakapiwui Bible wui ningrin mathilāk khalei asama message hi samphangna. Kha ithum meikhai se thāda. David hi marei marā kasā, cunning fox, thāda cunning kasā. Mi khayuma mi akhana, kathāda thei. Tekmateilāk kahai de. Ngasopihaira, Bathsheba nao vaihaira, da chithi rārāsai, pao rārāsai. China maphi mapampai thu chi. David hi, kathā hao, awunga zao, ana khi policy semkhala jiakha, Joabli message kapilu, laga vāhānglu. Hittite pa Uriah chi, Bathshebawui agahara chi, ali suti mihaolu, shim unglu jihaolu. Da suti mikhaning haoda. Laga ungsak haowa, kachangda Uriah Bathshebawui agahara ungrāsai. Laga awungali ungsamphanga. Duty li zatda khalei mo. Awungali report ungsā china khi hāng. Ana khi hāngla jiakha, ai, na raipamli zatda chotlāk haira. Shimli ungmasāmkhuilu. Hithāda. Chieina ngayā shong chi, ai, da khi sālaga zatthuihailaga, awui room wui eina shokthuihailaga, Uriahna thangmeilāk eina shimli maungla, ngavai chili pithuihaida ngayā chi. Raobingli ngasopihaowa. Ngathor shongthui kajina rao kaikhana, oh, Uriah chi ara chili vaikhurli pida leida, shim maungmada kajina. Malung matkahai, David hi, thakta hokhuilu, khuisālaga, ngahān chi, na ngayā khi sāda shimli maung chi. Uriahna ningtharlāk eina, loyal sālāk eina khi ngahānkāmara, awunga, iwui akhavāva ara chili raipamli pamda lei. Ningkhamiwui okona thānlaga chili rai sāpamda lei, kathi kharing matheila. Shimli hanungli kha mahanungli khala matheila, iwui shongnaobing, raimibing chili pamda lei. Ina kathāda iwui shimli unglaga, phazat ungkhuira khala, phei ungpheora khala, ipreivali ungsopira khala, shaoda. Khararchan chi pāyangra, interesting sālāk eina hina, Varewui tuiwui kashāng kaji chi. Hithāla, ana chi hānghao. Awunga hi upai maleithu, ngahānkākhavai maleithu. Okay, nana maungra jiakha phai, maungra ko. Kha ajala mavāra. Ajava khi sāra, ishili phazāhaosa. Phazat haoda. Awui ningritva awungana policy semda khalei. Makaphā, marei marā kaji chi policy va khikhala jiakha, naovai haomo. Apreiva Bathsheba hi, ana naovai mihaomo. Chieina agaharali hokhuilaga, shimli ungsopi ngasakra, laga awui naona, da phenhaora. I pāng machiklaga tharkhuihaora, kaji policy. Hi yanglaga i malung maram chida hi. David pa hi zong. Chieina, leifu ko, criminal hi, awui crime hi kayākha saklei hi. Phazat hohao, chammi mangda. And he got drunk. Malipai kathāda, thāda unghaolapai. Apreivali phaningunglaga thāda unghaolapai. Thalak eina seba sāmilaga, raobing hosanglaga, cham matik kazā serve sālaga, malipkahaina. Kha Uriahna maungthu, chithang mayāla. Maungthu. Vaikhurli piluihao. David hi upai maleithu. Ai, rālu, ina thangmira chuk ungsopilu jipaira na. Masāpaila chang. Okay. Hi maungda kha, akha sāhaora mo. Kathāra. Okay. Ana khi sākhala jiakha, letter akha kapihao. Cho, nana shim maungphungra jiakha, raipamli vāhaolu. Akhavāli vāhānglu, nawui commander Joab pa hili vāhānglu, da letter akha kapisangmilaga, awui phaoli khuiphung ngasak chi. Uriahli. Letter chili khi zangmarao, khi kapihai sāmarao. Ina pāga. Uriahli, Joabli vāmilu kaji ho, letter pa hi. Awungana kachiphuna order ko. Joab, Uriah hipa hili sāshimeithui kaji raipam mangāli chihosanglu. Kala yangkashibingna khanganur eina nathum ali nothāhailaga sunu ungthuihaolu. Kala a chili thisangrāhaoranu. Ali thikhavai, awungana commander li policy semlaga kasā chi, chiwui letter chi, awui khaoli khuiphunglaga raipamli vāhaoda. Malung masanla. Kachangda vāthisanghaina Uriah. Iwui apāng eina, iwui raikhai eina, ina masāmara. Yangkashibingli, athumwui pāngli thisangngasakra. Kajiwui policy. Hikathā chakshilāk kahai ningkap otsak hi. Aja ithum rāda khaleiwui ngachaili masāmada leira chang. Mai, ithum changva miwui preivali mangaponmana. Ithum changva mili thikhavai masāmana. Phaiphat khavaiva kathāli, mili sāthat khavai kasā chang maleisāpai. Hi phaninglaga iwui ningli, iwui ningli thāda, yo, hikathā mina ngavālamo kajipa chi phaningsi. Moreiwui sākasi ahu, moreiwui mirin. Kha Davidwui Bible khararchan hi pālaga, hi pālaga ina matakhak kahaiva, nathumna matakhak haora. Ina matakhak kahaiva, chikathā thuikhanam, kakharam, ngachang kasi, khamathang khamarangna pemkahai, marei marā sālaga mili thikhavai kasā, awunga pa chili, mipa chili, chiyākha chākasi kasā Davidli, Varivarāwui wuklungwui nganaimeithui kajipa da mingpho mihaoda, a man after my own heart, Varivarāna. 1 Samuel chapter 13 wui 14 chi. Athum hi sāhaira lei pao. Varivarāna Davidli iwui wuklungwui nganaimeithui kajipa. A man after God's own heart. Varivarāwui lukhamashan chi. Chāchung yaowui message na. Davidwui chākasi, khamathang khamarang chi malaihaolu, chihaisālu. Chiyākha thuikhanam mipa chilila, Varivarāna lumashanmida, iwui wuklungwui nganaimeithui kajipa, iwui leikashipa, iwui best friend pa da hoda khalei hi. Varivarāna chithāda hoda leiakha, nawui morei kayākha chākasi, nawui makathuk kayākha leisālala, Varivarāna nali mahuimimara da phaningla. Iwui wuklungwui khanganaipa ho. Kha khamataiya Davidwui turning point. Ali Varivarāna leishithui kahai, ali ngavām kakhui, ali khamashit ngasotnaona da hāngthui kahaiwui khamataiya turning point chiva khikhala jiakha Psalm 51 china. Davidna ningkhangatei. Davidva Nathan marānpa hina Bathshebali yonhaira kaji tharan, next chapter pa chili, chapter 13, 14 chili, encounter rāsā china, Nathan rākahāng eina, Davidna ningkateida, ana chapta Varivarāli ningkhangatei, Psalm 51. Varivarā, ili kha lumashanmilu, ili kha huimilu, nawui huikhamiwui ringkaphā khamathān chi ili akha sida renew sāmilu. Restore the joy of your salvation. Create in me a clean heart. Iwui wuklungli kaphā kathar akha sida zangsakmilu da seihā sālaga ningngatei. Arui ngayā ithum, nawui chākasi tarākha leisālapai, nawui makathuk tarā sālapai, na chamang sālapai, nawui phokaphā leisālapai, nawui khangamar leisālapai, nawui addiction leisālapai, nawui makathuk katonga chi phaninglaga, Davidwui ningkhangatei thāda ning mangateingairakhala? Ithumna phaningkhui kashap phaningkhuilaga, arui hi Varivarāli ningkhangatei atam sāsa. Varivarāli chānkhaung atam ithum khuikhavai sāsa. Ithumna khorumda khalei Varivarā hiva chiyākha leikashi Varivarāna. Ithumli haokaphokli awui ningrinwui alungli sākhami ngasāhaokada, ithumna yāmthui kahai chitharan, katharan lāngmi khala jang, katharan ning ngateimi khala jang da ava ngaraipamda leina. Kumshok, kumchang, phanit akha rā, church akha rā, camp akha rā, crusade akha sā, nawui ning khangatei maleila? Mirin chi chi shon, nur ngaharlaga chotchanglāk eina okthui, chikathā mirin ringngai fula? Varivarāli kathei, Varivarāwui apongli kathei kaji hina akhana. Varivarāli khuikasang kaji hina khangatei akhana. Na Varivarāwui pongli tarākha theisālapai, Bible na mathālāk eina pāsālapai, seihāla sāsālapai, phazāora, piura kaji eina, church la kāsālapai. Aya kahāng thāda, church kakā katongana, seihā kasā katongana, kazingramli zangki kaji maningmana. Kha khipāna zangra? Jishu Khristali khuisangda, moreiwui eina latungda, makaphā katonga horhaida, Varewui lukhamashan hakhamahā azingli rākazanga mipā, pharāluishit kahaiya mipā china azing wungram zangra, katang makhavai mirin samphangra. Khiwui vang khala jiakha, Varivarana ithumli kapakali hiyākha leishihaoda, anaomayara nao honao tongli chihora ithumli huimi khavaiwui vang, ali shitkasang mangā mang eina, ali khuikasang mangā mang eina kazing wungram zangki kajina. Na Jishu Khristali makhuisangngaimana? Na seihā sāi shitsangda, seihā sāda shitkasang chi akhana. Kha Jishu Khristali khuisanglaga pharāluishit kahai kaji hila step akha luiya. Chiwui vang eina Nicodemusna Jishuli rākhangahān chitharan, kathāda wungram zangra khala, kazing wungram kathāda zangpaira khala kajina, na pharāluishit phalungra. Na pharāluishit phalungra. Ina apongna, ina shongfana. No one comes to the Father but by me. I maningla Avāvawuili khipākha marāpaimana. Yo, i vararhaira, shirkakahaira, i avawui naopamli latluida zanglaga pharāluishitda kathāda sāhaoki kaji ngahān kaji eina, manglā eina kapharā. Nawui wuklung ning tongda ngacheikhuilaga, makaphā chiwui eina ngareiunglaga, Jishu Khristali hamkasang kaji chi, chili pharāluishit mirin kajina. Na chiwui mirin masamphanghaira khala, ava ngarā, avā ngarā, yaron ngalābing, deaconbingla zanglaga, nawui mirin hi na chikathā Khristali kachangkhat ning ngateida, ali na khamor eina hāngphatlaga, ning ngateida, Vare, iwui kaphaning maningluika, nawui kaphaning sāka, nana iwui Proho sāmilu. Proho kajiva nana iwui Lord, nana kasāsā, nana kahānghāng, nana kachichā chili i zatka, iwui kaphaning eina masāka, iwui ningkachāng eina masāka, nawui ningkachāng eina sāthuihaoka kajiwui decision kakhui atam samphanghaira khala. Aja hili ina tarākha malung chānglāk eina matuida, karamlāk eina i hāngngaina da hāngpamda khalei hi, wungram than i hi thāda pharāda ngaini, ila zangda, ila morei khanina. Moreili pharātai. Khipākha morei maningsā maleimana. Varewui tekhamatei hili makasungrarthu, ila kazangmei. Atam akhali ila chithāda zatsai. Pastor wui naona da, Bible la pāi, Sunday school lila zatai, laala mathālāk eina sāi, kha hiwui pharāluishit kahai mirin kaji hi i masamphangla, atam tarākha rāhaoda. Huikhami masamphangla i Vareshina da i phaningsai. Chipina chi ithumli makhaning chili ningngai da shitsang khangasakwui marei marā sāda khaleina. Chipi hili the father of liars da hāngda, kakapik kakhayangwui avā. Chipina ithumli kapikda khalei hi khamataiya awui policy hi khi do, ishi Tangkhulnaobingwui vang khikhala mathei, Vareshi maninglaga Vareshina da shitsang khangasak. Vareshi khipāli ho, Khristali khuisanghailaga pharāluishit kahai chibing mangna Vareshina. Hi i theikhuilaga i ning ngateikhuihao. Aya ina hānghaira, Teinem hi Sirarakhongna Mother Church sāi. Chimang maningmana, aja zimiksho ina hāngphatke. I hi manglāli Sirarakhong avāva akhawui naomayarana. Ojā Woleng leishilāk kahai pao kazata Ojā Wolengna awui camp li vāzangda i pharāluishit kahai samkaphangna. I chāmmangsai, maikachi saisai, kwathei saisai, sākhangai sālaga okthuisai. Pastor wui naona da ishāvāli ina nun ngaharlaga, aya ina teomeikha youth pastor li hānghaira. Ishāvāli i nganuilakha ina nun ngaharda ali challenge sālaga, ina pastor sā china maringlawai thawai hili rāpamlaga, school la mathāda makā, sari chonvaila mathāda malomi, lupā 300 chālaga ana pastor sākazatwui vang eina, nawui vang eina i chotda khaleina kajiwui, ali phenlaga, nun ngaharlaga, sipai vāthuihaora, alungva si vāthuihaora da ishāvali chāra tāngasak kahai, aruila i phaningda khalei. Chiwui mirin chi, yo, phaningkhuilaga, Khristali khuisang kahai Vareshi kajiwui, ya, ngateilamo kajipa chi phaninglaga i hāngngailāk. Ishāvāli ina hāngngai, I pastor masālākmara, iwui mirinli. Nawui thi masāmara. Pastor va kachāmwui mirin, thuikhanamwui mirin, naolila manganao kathu. Na kathā masālākmara, Bible katamli hailākmara, missionary kasāli hailākmara, Bible matamra. Ina khi sārakhala mathei, ina khi sārakhala jiakha, lairik mathālāk eina tamra, business vātamra, vātamlaga paisa matik sāda ngarankhuira, shānglāk eina sāra, laga mibingli yaora, laga mibingli otram ngathara, nawui hi kachāna. Nali thi masāmara da ina promise sālaga, i zingkum 13, 4 leida leilaga, ishāvā chāra da kahai. Aja ina hithāda nganinglaga, zingkum 25wui thili, 2006 li chānjam ini sakchai. Zingkum 5 sakchākhuihaira, 2011 li chānjam ini seihā sālaga, 2012 wui New Year thang hon, iram Phungshemli fasting kasālaga, chānjam ini thilala, ringlala, Varivara nawui otram ngathāhaora, nana chihokhangai atam chili ini chiholu, kajiwui decision khuilaga, Varivarali otram ngathāra kajiwui full time ministry li zanghaira. Jishu Khristali samphang thang honwui ringkaphā. Kala ali otram ngathāra kajiwui commitment kakhuiwui ringkaphā chingri hai. Chi kakharar akhala maleimana. Iwui shimlui akhala maleimana. Thālala, chiwui ringkaphā khamathān hāngkhavai maleimana. New Year thang hon Phungshemwui eina tālaga chānjam inina, ishāvā New Year thang hon shimli pamsāda ina pao tākahāng ina, avā, chānjam ini Bible tamthuihaora. Varewui otram ngathāra da ungkahāngli, ishāvāwui amikli chāra katā, kala awui maili khamathān ringkaphā horkashok ili ngavamkhuilaga ana soshokchap kahai chi. Chithang zimiksho ishāvā okathuili a ringphāmeithui. Nganuilakha ina zingkum 14 pamda leilakha, i ali ngasunglaga promise sākahai nawui thi masāmara kaji chi. Aja zimiksho i pao hāshokchatlaga, theology vātamkhuilaga, missionary akha sāda Varewui otram ngathāra, imang maningla i kala iwui shimkhurva Varewui otram ngathāra da zatda khaleina. Ishāvā ringphālāk haowa. Hi kachiwui eina rā, Jishu Khristali samphang thang hon. Iwui wuklung ningtongda samphang thang hon. Pastor wui shimkhurli pharātai, seihā sāi, Bible pāi, Sunday school kāi, laala sāi, choir lila zangnei, CYS lila zatnei, thānnei. Kha thang thāda makharing sāchatlaga zatkasā chili, Varivarana ilila phākhuimida, Jishu Khrista iwui ningli rāzang thang, ina ali, ya, Varivara, inala nawui thi shurhaoke da Ojā Wolenna pao khamathā khuikharā chili, manglāna ilila matuimida, iwui ningli Jishu rāzang thang, iwui ning kayākha ringphākahai haokhala. Iwui ning kayākha ringphākahai haokhala. I ningli Jishu rāzang thang. Ringkaphā i ningli kongra thāda longmi, i ningli Jishu rāzang thang. Jishuli mazangngaimala? Nawui wuklungli Jishuli invite masāngaimala? Arui ngayā ithum chi sākhuikhavai sāsa. Pheikāra khamangna. Nawui achang khamathā demand masāmana. Nawui kashāng kathem Varivarana makahaomana chi kapo maningmana. Nana thuklāk eina kasā, seihā kasā, fasting kasā, chili kakahao maningmana, Varivarana kahopa. Morei kaphunga na kathāli kahona. Morei kaphunga thuikhanama David kathāli kahona. Paul kathāli kahona. Athan kathāli kahona. Thuinamlāk kahai. Nali Varivarana leishi. Nali special sālāk eina semkhui kahaina. Arui ngayā, na pheikār akha makhuingaila? Pheikār chila shitkasangwui pheikār. Jishu, i nali shitsanga. Iwui mirin nali horsanghaoke. Bible na hānga. O, athang, nana hāngda khalei Jishuli pharāluishitlu, khuisanglu kaji chi khili kahānglāk khala? Bible na kahāng. If you confess with your mouth, nawui khamor eina hāngphatakha, khi hāngphatki kaji, that Jesus is Lord, Jishu Khrista hi Prohona kaji hāngphatta, chiwui shitkasang alung chili, Varivara, iwui mirin nana khuimilu, the full surrender sākha, makahatlākla lumashan kathā Varivara ithumwui kasā Akhava, ningrin haklāk eina sākahaiya nawui mirinwui vang semkahaiya Varivara china khuisangmira. Nawui mirinli chikathā masālākrangngai jiakha, kazingrum nawui vang mangasāpaishinai. Chipee minamda khalei chili nali ungtāhaipaishinai. Na Varivarali chān khangazekla khaung darkar sāda lei kho. Nala Vareshinai, ila seihā sāi, meeting kāi jilaga pharāluishit kahai mirin maringsākha, chiwui samkaphang maleisākha, kazingrum mazangmara da hāngda lei kho. Na pharāluishit phungra. You must be born again. Nawui mirinli pharāluishit kahai maleiakha, arui ngayā chiwui chance makhuingaimarala? Ithum laa sāngarumra, kala ithum hiwui apong hili ithum ngachekngarumlaga, ili mayanglu, nang lempa chilila mayanglu, kha Varivarali chān khangazek atam khuisa, seihā sāsa. Pung tongna seihā sāsa, mi khanina da.